Өмөтбай ауылында ғүмер кисереүсе Рәфис Хәйбулла улын 55 йәшлек алтын юбилейы менән беҙҙең музыкаль ҡотлауҙар программаһы аша хәләл ефете, балалары, туғандары тәбрик итә. Беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡайныбыҙ, ҡартайыбыҙ Рәфис Хәйбулла улы Хәлиловты 55 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түрҙәренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Ул беҙгә, ҡатынына, яратҡан тормош юлдашы, балаларына, кейәүҙәренә яҡшы атай, ҡайны, ейәненә яратҡан ҡартай. Беҙ уны сикһеҙ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Бына инде 31 йыл ҡулға ҡул тотоношоп, ҡайғыһын да, шатлығын да күреп йәшәнек һәм артабан да күп йылдар балаларыбыҙ, туғандарыбыҙ, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарыбыҙ менән гөрләп йәшәргә яҙһын. Юбилейың көнөндә һиңә ҡурай моңондай оҙон ғүмер, муйыл сәскәһендәй аҡ бәхеттәр, барлыҡ өмөт хыялдарыңдың тормошҡа ашыуын теләйбеҙ. Килер көндәрең имен, тыуыр таңдарың аяҙ булһын. Һиңә теләйбеҙ теләктәрҙең иң матурын, изгеһен, һин йөрөгән юлдарға еҫле гөлдәр һибелһен. Сәләмәт бул, гел йылмайып йәшә, бәхет ҡунһын күңел түреңә, барыһына ҡанат, терәк булып, арымай атла ғүмер үренә. Изге теләктәр менән һөйөклө ҡатының, яратҡан ҡыҙҙарың Гөлфирә, Гөлиә, кейәүҙәрең Эльвир, Салауат, ейәнең Илназ, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарың, туғандарың. Хөрмәтле Рәфис Хәйбулла улы, йыр бүләгебеҙ күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Хоҙай һеҙҙе сәләмәтлектән, яҡындарығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтенән айырмаһын. Ҡоштар кеүек ояһына ҡайтайыҡ атай йортона, йылы әсәй ҡарашына, ауылдаштар араһына. Атай йорто, атай йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралыһаҡ та төрлө яҡҡа, таралыһаҡ та төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Ишек алдарында сирәм, бала сағым шунда күрәм. Һыу буйҙарындағы талдар шундай күркәм, шундай күркәм. Атай йорто, атай йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралһаҡ та төрлө яҡҡа, таралһаҡ та төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Беҙгә кәрәк, ул һәр ваҡыт беҙгә терәк. Мең хәсрәттәр елгә оса, йортҡа ҡайтып сәйҙәр эсһәк. Атай йорто, атай йорто, беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Беҙ бәүелгән наҙлы бишек, беҙ бәүелгән наҙлы бишек. Таралыҡ та төрлө яҡҡа, таралыҡ та төрлө яҡҡа, асыҡ әле.